Sindicato di Polis Aruba ta existi desde 1 di januari di 1986. Ultimo aña, e sindicato a bira instrumental no solamente como gesprekspartner pa mando policial, pero tambe pa miembro di dialogo social y otro plataforma di envergadura nacional. Di acuerdo cu e statuto, awe a tuma lugar eleccion pa un directiva nobo. Cuerpo Policial Aruba ta conta cu 600 polis, di cual mas di 400 miembro di sindicato di polis SPA. Awe tin eleccion cuminsando for di 7 di mainta te 5 or di atardi. Miembronan por a vota na warda di polis Dakota, na Santa Cruz, Noord y San Nicolas y de facto e eleccion no ta pa henter e directiva pasobra no tin mas candidato pa otro puesto, sino unicamente pa e presidente y vicepresidente. Polisnan, miembro di SPA, por a scoge awe sea entre duo Angelo Davelar y Albert Cruz, of duo nobo Juancho Gomez y Mikey Solognier. Desde 6 or di atardi lo cuminsa cu e conteo di voto na Club di Polis Pova, situa na Barcadera, y ta kere cu di un ora pa un ora y mei, nan lo por ta cla pa cu e proceso aki. Den cualkier momento, nos lo tende e resultado final.